iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, no atu informa ita-boot sira katak agora daudaun parte husi governu hamutuk ho estrutura partidu, inklui ho komunidade no mós família, daudaun ne'e marka prezensa iha aeroportu hodi simu direta ita-nia matoba nia mate-isin ne'ebé mak daudaun ne'e translada husi Malázia mai iha Timor-Leste. No tuir informasaun katak sei to'o iha ne'e, iha ne'e liu minutu 45. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru kona-ba ida-ne'e, mai ita akompaña nafatin iha ami-nia live streaming. Hanesan ita akompaña ida-ne'e mak karu funerál ne'e ba iha Matoba ne'ebé maka orsida sei simu no mós sei tula iha karru funerál ida-ne'e no sei lori ba iha Matoba nia rezidénsia. No atu informa ba ita-boot sira katak ida-ne'e maka estrutura husi partidu Fretilin ne'ebé maka daudaun ne'e mai konsentra hamutuk iha aeroportu hodi hein ita-nia Matoba nia isin-mate ne'ebé maka iha minutu balun tan sei to'o mai. No mós atu informa ba ita-boot sira katak parte husi parada militár daudaun ne'e preparadu ona iha aeroportu hodi hein ita-nia Matoba nia isin-mate ne'ebé maka sei. Bro, Pak, medi ba fatin ba. Ne'e ka? No parte husi jornalista nasionál, inklui média públiku no mós média privadu, daudaun ne'e marka prezensa iha aeroportu hodi hein ita-nia Matoba nia isin-mate ne'ebé maka iha minutu balun tan to'o ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili. No ida-ne'e mak situasaun atuál iha Aeroportu Internasionál nian, ne'ebé maka hanesan ita akompaña daudaun parte husi parada militár sira daudaun ne'e konsentra hamutuk ona hodi iha minutu balun tan sei simu ita-nia Matoba, hanesan eis-Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, ne'ebé maka hakotu ona nia peregrinasaun iha mundu iha loron 21 iha oras tuku 10 oras Malázia nian. Ne'ebé informasaun ne'e halo povu timoroan tomak, inklui membru governu sira sente hakfodak ho informasaun ne'ebé ita hatene katak ita lakon ona ita-nia eis-prezidente ne'ebé maka luta ba rai doben Timor-Leste. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru, mai ita akompaña nafatin iha ami-nia live streaming. Ida-ne'e mak parte husi família hamutuk ho parte governu, hamutuk mós ho parte estrutura partidu ne'ebé mak daudaun ne'e konsentra ona iha aeroportu, liuliu iha sala VIP, inklui mós iha fatin ne'ebé maka sei orsida simu ita-nia Matoba nia isin-mate nian. No ida-ne'e maka situasaun ne'ebé ita akompaña hamutuk iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili. No ba maluk haree-na'in sira, tuir informasaun ou ajenda ne'ebé maka ami simu kona-ba saudozu eis-Prezidente Repúblika no Prezidente Fretilin, Doutór Francisco Guterres Lú-Olo nian, katak komisaun organizadora informa ona saudozu eis-Prezidente Repúblika no Prezidente Fretilin, mak toban Francisco Guterres Lú-Olo nia kadaver sei to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, iha loron 23 fulan Juñu tinan ne'e, iha tuku 6 madrugada ne'e. Aleinde ne'e, sei entrega husi Hospital Prince Court Malaysia ba família, no família kontinua entrega ba Estadu liuhusi instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, hodi fó guarda de onra ba saudozu. Hafoin ne'e, prosesu lori saudozu nia isin-mate tuir protokolar, Estadu sei lori ba rezidénsia Farol Dili no sei simu husi família. Ho nune'e husu mós ba komunidade sira, estudante sira, ba sé de'it hakarak partisipa simu mak toban bele hamriik iha estrada protokolar nian ninin husi rotunda estátua Prezidente Nicolau Lobato to'o iha rezidénsia Farol. Ida-ne'e maka husi parte ajenda prinsipál ne'ebé maka oferese husi parte komisaun organizadora ba iha mak toban nian ne'ebé maka daudaun ne'e hanesan ita akompaña katak informasaun nia sei to'o, mate-isin sei to'o iha aeroportu iha tuku 6 madrugada ida-ne'e, no sei simu husi parada militár, no sei tula husi karru funerál husi Forsa Defeza Timor-Leste nian, inklui mós sei lori kedas husi aeroportu ba iha mak toban nia rezidénsia Farol Dili. Ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira kona-ba ajenda prinsipál ba ohin loron nian. Ida-ne'e maka informasaun badak ne'ebé ita haree iha aeroportu ba iha dadeer ida-ne'e. Tanba ne'e atu informa ba ita-boot sira atu akompaña nafatin ami-nia live streaming ne'ebé maka sei transmite fali iha minutu balu tan, molok de'it ita-nia mak toban to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili. Tanba ne'e ida-ne'e mak informasaun badak ne'ebé ami husi ekipa Media Timor Post relata ba ita-boot sira iha fatin refere. Ida-ne'e maka husi ha'u Novai Magno, sei fila hikas ba ami-nia estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili. Rezidénsia Farol, hodi presta omenajen ikus.